Ekero gochorwa turi gochorwa nkiama kiore gogochorwa ebiama ebi ni gari tokorinera buna bono buna ndegetembe TV na radio bantu bategerete teri bagetembe boka bonsi pia mashabiki onsi pino akoreta ki no ali igo aigana aso kwanyora kwanira abantu ni biama ebi na twanyorera twasoera gari lakini bono mune manifesto yani atanga Steve Arika ninkole na mantu bachorire igo amangana y'echipara naende chipara chinyinge goitera twagambe no mushimu wa zaidi jana chirami chigo chakobekwa ibinchi nyinge nchikolere ibeno binte biganto bone tukonya gwake gikubaga twakorire kikyagera abantu bagokora tari ncengo kora magendera libeno abantu bagokora nabaibeno abantu bante gwetokia mbali baibeno because bali baibeno none para bagontoma tinanya kogenda mbate ni pale yenkorosi bagonte itrosi di pale na lenta na tebi assembly abeke budget ya roswa ekere ya rosi Steve Rosi gozembali eyende bante bito tebiri mushimu wa chanda trosi di pale mbara ibantoma nabwo abanyene mbara bante gwake kuba ninche gozembali abanyene ikiagera chibosi cyane na chichiri igo toko kore igento totebi toko kore igento toko gesi kurumu bante inganto tagete KMTC yare KMTC nchenkororanga KMTC ebatagete ingorankonye no mugaba na Simbarati gose Zaid Janda na range ni national yangende aso mujumbe enyagitari yibeno bambolinga ne chandikete na mushimi wa Zaid Janda orankonye gose mugaba na Simbarati na no mugaba na Simbarati na mutenye gitari yibeno bachandikete na bone pachete angete 50 million chishkoros igo boikwa ke sabunga obosio bontete koiretinga no boboli onyore bachinchi igechunchugo mbago sera oboli nigechunchugo kibitu ngagi igo bono naki kuna barai netiro tokonda gabunga ki ekero bwate ko sinoboli turiko gendo bubeke buburuka nebitu okigechunchugo kali kola ki echenchikwe Amushuwa Steve